Етӗрне районӗнче иртнӗ ҫур ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Сӑр тӑрӑхӗнче пурӑнакансен ҫитӗнӗвӗсемпе тата кӑткӑс ыйтӑвӗсемпе республика ертӳҫи Михаил Игнатьев паллашрӗ. Етӗрне хулинче шыва кӗме ирӗк панӑ пӗртен-пӗр пляж ӗҫлет. Хӗвел ҫинче хӗртенекенсем те, Сӑр шывӗнче чӳхенекенсем те кунта яланах пур. Анчах кану вырӑнӗнче пӗр тирпей те ҫук. Ҫак видеона эпир темиҫе кун маларах ӳкернӗччӗ. Пляж ҫӳп-ҫап айне путнӑ тесен те йӑнӑш мар. Ун чухнех ку ҫитменлӗх пирки хаҫатра та хыпар тухнӑ. Халӗ вара тавралӑха кӑштах тасатни куҫкӗрет. Етӗрнесем республика ертӳҫи района килессе пӗлсе хатӗрленнӗ тейӗн. Хулара пурӑнакансем вара пляжа илсе пыракан ҫул та йӗркерен тухнӑ теҫҫӗ. Кунти шӑтӑк-путӑка пылчӑк ҫӑрӑласран чул тата кирпӗч ванчӑкӗсемпе кӑна сапланӑ. Ҫулне тӑвас пирки вӑл ыйту чӑнах та пирӗн ҫивӗч тӑчӗ. Хула халӑхӗ ятласа та илчӗ пире уншӑн. Малашне администраци каланӑ тӑрӑх ку ҫула майласа яратпӑр терӗ. Асфальт пулать е чул пулать? Халӗхи асфальт ҫинчен калаймастӑп, анчах та щебенка сарса ҫавӑн пек утса ҫӳремелле тӑвасшӑн. Ҫулсене ҫӗнетме тата юсама Етӗрнесене кӑҫал 90 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ырӑ улшӑнусем уйрӑмах ял халӑхне савӑнтараҫҫӗ. Район пурнӑҫӗпе кӑсӑкланнӑ май Михаил Игнатьев малтанах хулари виҫҫӗмӗш шкулти лару-тӑрупа паллашрӗ. 20 ҫул каялла хута янӑ пӗлӳ ҫурчӗ кӑҫал пин те вӑтӑр ултӑ ачана йышӑнма хатӗрленет. Юсав вӗҫленнӗ. Унсӑр пуҫне шкул спорт хатӗрӗсемпе пуянланнӑ, столовӑй валли ҫӗнӗ савӑт-сапа туяннӑ. Вӗренӳ ҫулне илсе пачӗҫ ҫӗнӗ кастрюльсем илсе пачӗҫ. Пӗрремӗш порци валли апат тарелкисем, стакансем, мӗн кирлине пӗтӗмпех илсе пачӗҫ пире. Чашӑк-тирӗк веҫех ҫитет ачасене валли. Халӗ апачӗ те тутлӑрах пулать пуль. Шкул сцени те кӑҫал ҫӗнӗ чаршавпа тата ҫутӑ хатӗрӗсемпе пуянланнӑ. Шӑпах кунта районӑн экономика аталанӑвне тишкерчӗҫ. Кӑтартусем япӑх мар. Сӑр тӑрӑхӗнче кӑҫал ӗҫ укҫи 15 процент, ҫурт-йӗр тӑвасси 64 процент таран ӳснӗ. Ҫав вӑхӑтрах ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлемелли нумай. Районта кайӑк-кӗшӗк тата мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ 10 процента яхӑн чакнӑ. Бюджета та палӑртнинчен сахалрах укҫа кӗнӗ. Мӗнле пулсан та ял хуҫалӑхӗпе социаллӑ тытӑма аталантарма сахал мар инвестици хывнӑ. Савӑнтарать чи малтанах пуҫламӑш класа каякан ачасене валли шкул тума пуҫлани килес ҫул вӑл хута каймалла. Ҫав шутрах ӗнтӗ ял хуҫалӑх ӗҫӗсем те аптӑрамасть пыраҫҫӗ. Ҫав шутра ӗнтӗ паян вырма ӗҫӗсем пулса пынине пӑхса тухрӗҫ. Кунсӑр пуҫне ӗнтӗ палӑртса хучӗҫ малалла мӗнле промышленность аталантарасси. Кунта машиностроитель завочӗ паян йывӑрлӑхсем тӳссе пырать. Анчах та малашлӑх пур, мӗншӗн тесессӗн каларӗҫ ӗнтӗ кунта ҫӗнӗ продукци кӑларма пуҫласассӑн ӗҫлекенсем валли ӗҫ вырӑнсем сыхланса юласса шантарчӗҫ. Паянхи кун ялти пуҫлӑхсемпе, районти пуҫлӑхсемпе Михаил Васильевич пулӑшатӑп тет ҫавӑн пек пуҫланӑ ӗҫсене. Вырӑнти халӑхпа пӗр шухӑш тупсассӑн ҫав ӗҫсене хамӑр алӑпах тума пулать тесе паян калаҫрӑмӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин, Владимир Синдеев.